નમસ્કાર વિદ્યાર્થી મિત્રો, વેલકમ ટુ માય યુટ્યુબ ચેનલ. આજના વિડીયોમાં આપણે ધોરણ 7 વિષય ઇંગ્લિશ સેમેસ્ટર 2 એનું યુનિટ 5 Me2 તેનું સોલ્યુશન ગાલા સ્વાધ્યાય પોથીની અંદર જોઈશું. તો સોલ્યુશનની શરૂઆત કરીએ. ફર્સ્ટ છે રીડ ધ ફોલોઈંગ પેરેગ્રાફ્સ ફ્રોમ ધ લેસન. એટલે આપણે પેરેગ્રાફ વાંચી અને પછી પ્રશ્નોના જવાબ આપવાના છે. તો ફર્સ્ટ પેરેગ્રાફ છે, આઈ એમ શ્યોર યુ નો મેની થિંગ્સ અબાઉટ એન્ડ્સ. મને ખાતરી છે, શ્યોર એટલે ખાતરી, કે તમે એન્ડ્સ એટલે કીડીઓ, તમે કીડીઓ વિશે ઘણું બધું જાણતા હશો. લેટ્સ નો મોર અબાઉટ ધીસ ટાઇની હાર્ડવર્કિંગ એન્ડ ઇન્ટેલિજન્ટ ક્રીચર. તો ચાલો આ ખૂબ જ મહેનતુ, બુદ્ધિશાળી અને ટાઇની એટલે નાના, હાર્ડવર્કિંગ એટલે મહેનતુ અને ઇન્ટેલિજન્ટ એટલે બુદ્ધિશાળી પ્રાણી વિશે થોડું વધુ જાણીએ. લુક એટ ધ પિક્ચર. ચિત્ર જુઓ. વોટ આર ધ એન્ડ્સ ડુઈંગ. આ કીડીઓ શું કરી રહી છે? ધે આર ટોકિંગ. તેઓ વાતો કરી રહી છે. ડુ ધે ટોક. શું તે વાતો કરે છે? યસ, હા. હાઉ કેન ધે ટોક. તેઓ કેવી રીતે વાતો કરે છે? તો ધે ટચ ધેર ફીલર્સ ઓર એન્ટીના એન્ડ પાસ મેસેજીસ. ફીલર એટલે મૂછ ટાઈપ. તો તેઓ એકબીજાની મૂછને સ્પર્શ કરે છે અને સંદેશો આપે છે. વોચ અ રો ઓફ એન્ડ્સ. કીડીઓની હાર જુઓ. ઈચ એન્ટ ટચીસ અધર એન્ડ્સ વિથ ફીલર્સ. દરેક કીડી બીજી કીડીઓને સ્પર્શક અથવા મૂછ દ્વારા સ્પર્શે છે. હવે એના પરથી પ્રશ્નોના જવાબ આપવાના છે. ફર્સ્ટ, હાઉ ડુ ધ એન્ડ્સ પાસ મેસેજીસ? આન્સર, they touch their feelers or antenna and pass messages. Second question, what kind of creatures are ants? કીડીઓ કેવું પ્રાણી છે? તો ants are tiny, hardworking and intelligent creature. ઓકે, હવે વિકલ્પો છે. An ant is a hardworking creature. B. Which word in the passage means a line? Line એટલે હાર, તો રો આવશે. ઓકે, સેકન્ડ પેરેગ્રાફ જોઈએ. વી ઓલવેઝ સી એન્ડ્સ. આપણે હંમેશા કીડીઓ જોઈએ છે. બટ વી ડોન્ટ પે અટેન્શન ટુ ધેમ. પણ આપણે તેમની તરફ ધ્યાન આપતા નથી. વેર ડુ દે લીવ. તેઓ ક્યાં રહે છે? ઇન કમ્ફર્ટેબલ હોમ્સ, નેસ્ટ ઓર એન્ટ હિલ્સ. સગવડવાળા ઘરોમાં, માળાઓમાં કે રાફડામાં. નેસ્ટ એટલે માળો, એન્ટ હિલ્સ એટલે રાફડો. ઈચ એન્ટ હિલ હેઝ મેની રૂમ્સ એન્ડ પેસેજીસ. દરેક રાફડામાં ઘણા ઓરડા અને પેસેજ એટલે આવવા જવાના રસ્તા હોય છે. અધર રૂમ્સ આર નર્સરીઝ ફોર ધ યંગ વન્સ. અને બીજા ઓરડાઓમાં બાળકોને ઉછેરવાના કેન્દ્ર હોય છે. વર્કર્સ હેવ ધેર રિઝર્વ ક્વાર્ટર્સ. મજૂર કીડીઓ માટે અલગ રહેઠાણ હોય છે. ધ વર્કર્સ સર્ચ એન્ડ ફેચ ફૂડ ઇન્ટુ ધ એન્ટ હિલ. જે મજૂર કીડીઓ હોય છે એ ખોરાક શોધવા બહાર જાય છે અને પછી ફેચ એટલે એને લઈ આવે છે, રાફડામાં લઈ આવે છે. સમ રૂમ્સ આર સ્ટોર હાઉસીસ ફોર ફૂડ. બરાબર. બીજા જે હોય છે રૂમો એ કોઠા રૂમ, સ્ટોર હાઉસ હોય છે, જેમાં ખાવાનો સંગ્રહ થાય છે. ઓકે, આન્સર, વેર ઇઝ ધ ફૂડ કેપ્ટ? ધ ફૂડ ઇઝ કેપ્ટ એટલે રાખવામાં ક્યાં આવે છે? તો ધ ફૂડ ઇઝ કેપ્ટ ઇન સ્ટોર હાઉસીસ. સેકન્ડ, વોટ ડુ ધ વર્કર્સ ડુ? ધ વર્કર્સ સર્ચ એન્ડ ફેચ ફૂડ ઇન ટુ ધ એન્ટ હિલ. સર્ચ એટલે શોધવું, ફેચ એટલે લઈ આવવું. થર્ડ, વેર ડુ ધ એન્ટ્સ લીવ? ધ એન્ટ્સ લીવ ઇન એન્ટ હિલ્સ. ફોર, વેર ડુ ધ યંગ એન્ટ્સ લીવ? ધ યંગ એન્ટ્સ લીવ ઇન નર્સરીઝ. 5. Where do the workers live? The workers live in reserved quarters. આગળ જોઈએ. વિકલ્પો છે. Ants live in ant hills. B. Young ants live in nurseries. D. Blank live in reserved quarters. તો young ones આવશે. Food is kept in storehouses. B. Workers search and fetch food. C. Which word in the passage means special? Reserved. Which word in the passage means to get? B. Fetch.
થર્ડ, સોલ્જર્સ હેવ સેપરેટ બેરેક. સૈનિક કીડીઓ માટે રહેવાના બેરેક એટલે એવા રૂમ હોય છે. સોલ્જર્સ ડુ નોટ ગો આઉટ સર્ચિંગ ફોર ફૂડ. સૈનિકોએ ખોરાક શોધવા બહાર જવાનું હોતું નથી. વર્કર્સ, સોલ્જર્સ ઓર ક્લીનર્સ ડુ નોટ હાર્મ યંગ વન્સ ધ ગ્રબ્સ. જે આ મજૂર હોય છે, સૈનિકો હોય છે, જે સફાઈ કામદારો હોય છે, એ નાના બચ્ચાને, કીડીઓના, એટલે એને ગ્રબ્સ એટલે ઈયળ કહેવાય, તેને કોઈ દિવસ નુકસાન પહોંચાડતા નથી. દે નેવર ફાઇટ વિથ અધર મેમ્બર્સ ઓફ ધ ગ્રુપ. તેઓ જૂથના બીજા સભ્યો સાથે કોઈ દિવસ લડાઈ કરતા નથી. સો ધ એન્ડ્સ લાઈફ ઇઝ વેરી પીસફુલ. તેથી કીડીઓનું જીવન ખૂબ જ શાંત હોય છે. ઓકે, એના પરથી ક્વેશ્ચનના આન્સર છે. વેર ડુ ધ સોલ્જર્સ લીવ? The soldiers live in barracks. Second, what are the young ants called? The young ants called grubs. Why is ants' life peaceful? Ants' life is peaceful because they never fight with other members of the group. એના પરથી વિકલ્પો છે. Soldiers live in barracks. A. Soldiers have separate barracks. B. ઓકે, આગળ જોઈએ. થર્ડ, ધ એન્ડ્સ લાઈફ ઇઝ પીસફુલ. સી. સોલ્જર્સ ડુ નોટ ગો આઉટ ઇન સર્ચ ઓફ ફૂડ. ડી. આગળ જોઈએ. ફોર્થ પેરેગ્રાફ. ધ ક્વીન એન્ટ લીવ્સ ફોર અબાઉટ 15 years. જે રાણી કીડી હોય છે તે લગભગ 15 વર્ષ જીવે છે. ઇટ લેઝ એગ્સ. તે ઈંડા મૂકે છે. એગ્સ આર હેચ એન્ડ ગ્રબ્સ કમ આઉટ. ઈંડાને સેવવામાં આવે છે અને પછી તેમાંથી ગ્રબ્સ એટલે ઈયળ બહાર આવે છે. સોલ્જર્સ ગાર્ડ ધેમ. સૈનિક કીડીઓ તેમનું રક્ષણ કરે છે. વર્કર્સ ફીડ એન્ડ ક્લીન ધેમ. જે મજૂર કીડીઓ હોય છે તે તેમને ખવડાવે છે, જમાડે છે અને સ્વચ્છ રાખે છે. દે ઓલ્સો કેરી ધેમ ફોર એક્સરસાઇઝ એન્ડ સનશાઇન. મજૂર કીડીઓ તેમને કસરત કરવા અને તડકામાં બહાર લઈ જાય છે. Question: Who feeds and cleans the grubs? Workers feeds and cleans the grubs. Second, how long does the queen ant live? The queen ant lives for about 15 years. Third, who guards the grubs? Soldiers guard the grubs. Four, who lays eggs? The queen ant lays eggs. Okay, એના પરથી વિકલ્પો છે. Workers feed the grubs. D. The queen ant lives for about 15 years. C. Third જોઈએ. When eggs hatch, grubs come out. D. 4. Soldiers guard the grubs. A. Workers carry grubs for exercise and sunshine. B. હવે ફિફ્થ પેરેગ્રાફ જોઈએ. સમ અધર ક્રીચર્સ લીવ ઇન ધ એન્ટ હિલ. બીજા કેટલાક જીવજંતુઓ પણ રાફડામાં રહે છે. દે આર બીટલ્સ, સ્મોલર એન્ટ્સ એન્ડ ગ્રીન ફ્લાઇઝ. એમાં વંદા, નાની કીડીઓ અને ગ્રીન માખી હોય છે. વાય ડુ એન્ટ્સ કીપ ધીસ ક્રીચર ઇન ધેર હોમ? કીડીઓ આ જીવજંતુઓને પોતાના ઘરમાં શા માટે રહેવા દે છે? તો ફોર મેની રીઝન્સ, ઘણા કારણોથી. સમ ફોર પ્લેઝન્ટ સ્મેલ. કેટલાકને એમની સુગંધ માટે રહેવા દે છે, મજેદાર સુગંધ માટે. સમ આર જસ્ટ પેટ્સ. કેટલાક તેમના પાલતુ હોય છે. એન્ડ આર પ્લેઇંગ લાઇક અવર કેટ્સ એન્ડ ડોગ્સ. તેઓ આપણા માટે જેવી રીતે બિલાડી અને કૂતરા હોય છે એવી રીતે એ અમુક જીવજંતુઓ કીડીઓ માટે હોય છે. અધર્સ ગીવ સ્વીટ જ્યુસ. કેટલાક મધુર રસ આપે છે. ધ ગ્રીન ફ્લાય ઇઝ એન્ડ્સ ક્રાઉ. જે લીલી માખી હોય છે, ગ્રીન માખી, એ કીડીઓની ગાય છે. ધ એન્ડ્સ ટ્રેન ઇટ ટુ ગીવ હની ડ્યુ લાઇક મિલ્ક. કીડીઓ તેને એક મીઠો દૂધ જેવો પદાર્થ આપવા માટે તાલીમ આપે છે. ધે મિલ્ક ઇઝ જસ્ટ એઝ વી મિલ્ક ધ કાવ. આપણે જેમ ગાય દોહીએ છીએ તે રીતે તેઓ તે ગ્રીન માખીને દોવે છે દૂધ માટે. ઓકે, હવે આગળ જોઈએ. What does the green fly give? The green fly gives honeydew. Second, which creature is the ant's cow? The green fly is the ant's cow. Third,
Which creatures live in an anthill? So beetles, smaller ants and green flies are live in an anthill. 4. Why do ants keep other creatures in their home? Ants keep other creatures for pleasant smell, as pets, or to give sweet juice. 5th, are there pets in the anthill? Yes, there are pets in the anthill. હવે વિકલ્પો જોઈએ. The green fly is the ant's cow. Second, the green fly gives honeydew. A. Which word in the passage means nice? Pleasant. C. Okay. હવે સેકન્ડ છે fill in the blanks using the words given in the brackets. અહીંયા બ્રેકેટમાં જે આપ્યું છે એના પરથી આપણે નીચેની બ્લેન્ક્સ ફિલ કરવાની છે. ઓકે, તો ફર્સ્ટ છે an ant uses its feelers to talk to other ants. Second, the ants live in an anthill. Third, young ants live in nurseries. 4. Food is kept in storehouses. 5. The workers spend most of their time searching for food. 6. Soldiers have separate barracks. 7. Young ants are called grubs. 8. The workers feed and clean the grubs. Okay, આગળ 9th જોઈએ. The soldier guard the grubs. 10. The queen lays eggs. એટલે રાણી ઈંડા મૂકે છે. The queen ant lives for about 15 years. 12. The ant's life is very peaceful. 13. The ants keep some creatures just as pets or for pleasant smell. 14. The green fly is the ant's cow. 15. The ants train the green fly to give honeydew. Okay. હવે થર્ડ છે ટીક ધ કરેક્ટ ઓપ્શન. અહીંયા એક પ્રશ્ન આપ્યો છે, એમાંથી જે જવાબ આવતો હોય એમાં આપણે ટ્રીક કરવાની છે. હાઉ ડુ એન્ટ્સ ટોક? તો ટચિંગ ધેર એન્ટેના. સેકન્ડ, why do the ants touch each others with their antenna? To talk. Where do the ants live? Anthill. 4. Workers have their reserve quarters. Workers. Okay. 5. Live in barracks. Soldier. Some rooms are nurseries for the young ones. Who collects food? Workers ant. Worker ants. 8. Who guards the grub? Soldier. Who feeds and cleans the grubs? Workers. 10. How long does the queen ant live? કેટલું જીવે છે? 15 years. 11. Who lives in the ant swarm? કોણ રહે છે કીડીઓના ઘરમાં? તો green fly. ઓકે, આગળ જોઈએ. અહીંયા when, who, what, where અને when થી પ્રશ્ન પૂછવાનો છે. who એટલે કોણ, what એટલે શું, where એટલે ક્યાં અને when એટલે ક્યારે. ઓકે, તો એ પરથી આપણે યોગ્ય પ્રશ્ન એટલે યોગ્ય જવાબ મૂકવાનો છે. તો ફર્સ્ટ આવશે when do you do exercise in the garden? તમે એક્સરસાઇઝ ક્યારે કરો છો? સેકન્ડ, where does your father work? તમારા પિતાજી ક્યાં કામ કરે છે? થર્ડ, who kicks the ball? બોલને કિક કોણે મારી? 4. what does Ramu sell? રામુ શું વેચે છે? 5. where do the children keep their bags? બાળકોએ તેમની બેગ્સ ક્યાં મૂકી? 6. when does Mohit open the shop? મોહિત દુકાન ક્યારે ખુલશે? 7. what do the girls draw? છોકરીઓએ શું દોર્યું? 8. who sings ભજન in the morning? સવારમાં ભજન કોણ ગાતું હતું? 9. what does મિહિર buy from the shop? મિહિરે દુકાનમાંથી શું ખરીદ્યું? 10. when do Raj and Ravi get up every day? રાજ અને રવિ સવારે ક્યારે ઉઠે છે? 11. where does Mayur stand? મયુર ક્યાં ઊભો છે? 12. who brings letter? પત્ર કોણ લાવ્યું? ઓકે, હવે 5 છે read the sentences and from questions for the underlined words. એટલે આ જે અંડરલાઇન વર્ડ છે એ જવાબમાં આવવું જોઈએ, બરાબર? એ રીતે આપણે પ્રશ્ન પૂછવાનો છે. હું તમને એક સમજાવી દઉં. જેમ કે પહેલું છે રામુ વોટર્સ ધ રોઝ પ્લાન્ટ્સ ઇન ધ ગાર્ડન એવરી ઇવનિંગ. તો
તો રામુ દરરોજ સાંજે ગુલાબના છોડોને પાણી આપે છે. તો કોણ આપે છે? તો હુંથી પ્રશ્ન પૂછવાનો. Who waters the rose plants in the garden every evening? Second, what does Ramu water in the garden every evening? Third, where does Ramu water the rose plants every evening? Fourth, when does Ramu water the rose plants in the garden? ઓકે, એવી રીતે આપણે પ્રશ્ન બનાવવાના છે. બીજું છે અંકિત વોચિસ ગુજરાતી મૂવીઝ ઇન અ થિયેટર એવરી વીક. Who watches Gujarati movies in a theatre every week? What does Ankit watch in a theatre every week? Where does Ankit watch Gujarati movies every week? When does Ankit watch Gujarati movies in a theatre? Third, Deepak sings bhajans in a temple every morning. Who sings bhajans in the temple every morning? What does Deepak sing in the temple every morning? Where does Deepak sing bhajans every morning? When does Deepak sing bhajan in the temple? Okay, આગળ જોઈએ. 4. Mrs. Vyas teaches English at her house every Saturday. Who teaches English at her house every Saturday? What does Mrs. Vyas teach at her house every Saturday? Where does Mrs. Vyas teach English every Saturday? When does Mrs. Vyas teach English at her house? 5. The postman comes to the post office at 9 o'clock every day. Who comes to the post office at 9 o'clock every day? Why does the postman come at 9 o'clock every day? When does the postman come to the post office every day? When does the postman come to the post office at 9 o'clock? 6. Manan washes his car in the garage every morning. Who washes his car in the garage every morning? What does Manan wash in the garage every morning? Where does Manan wash his car every morning? When does Manan wash his car in the morning? Okay. Mr. Kotak drinks tea in his office at 11 am. Mr. Kotak ચા 11 વાગે એમની ઓફિસમાં પીવે છે. એના પરથી પ્રશ્નો બનાવવાના છે. Who drinks tea in his office at 11 am? What does Mr. Kotak drinks in his office at 11 am? Where does Mr. Kotak drinks tea at 11 am? When does Mr. Kotak drink tea in his office? 8. The girls draw a rangoli in the classroom during Diwali. છોકરીઓએ દિવાળીમાં એમના ક્લાસરૂમમાં રંગોળી દોરી હતી. Who draw a rangoli in the classroom during Diwali? What do the girls draw in the classroom during Diwali? Where do the girls draw a rangoli during Diwali? When do the girls draw a rangoli in the classroom? આગળ જોઈએ. 6. Read the advertisement and answer the question. Advertises sell 20% discount. Kala Bahar, House of Saris and Dress Materials, MG Road, Rajkot. Time 10 am to 9 pm. સવારના 10 થી 9. Sunday close, રવિવારે બંધ. એના પરથી પ્રશ્નોના જવાબ આપવાના છે. What is the name of the shop? The name of the shop is Kala Bahar. Second, when is the shop open every day? The shop is open at 10 am every day. What is the discount? The discount is 20%. What does the shop sell? The shop sells saris and dress materials. Fifth, when is the shop closed? The shop is closed on Sunday. એવી જ રીતે બીજું છે. Read the bill and answer the question. આ એક બિલ છે આદિત્ય બુક સ્ટોર 12C દેવમ ક્રિસેન્ટ રોડ ભાવનગર. નેમ છે શ્રેયા દવે. ડેટ છે 12 જૂન 2014. આ વસ્તુ આણે લીધી હતી. ઓકે, અને આનો રેટ છે, આનું અમાઉન્ટ છે, અને આની ક્વોન્ટિટી છે, કેટલામાં લીધી હતી એ. બરાબર, એના પરથી આપણે પ્રશ્નોના જવાબ આપવાના છે. ફર્સ્ટ, વિચ આઇટમ કોસ્ટ 190? કઈ વસ્તુની કિંમત 190 થઈ? ધ કોસ્ટ ઓફ ₹190 ઇઝ અ ડિક્શનરીની થઈ. વોટ ઇઝ ધ પ્રાઇઝ ઓફ ધ વન લોંગ બુક? મોટા ચોપડાની કિંમત કેટલી હતી? ધ પ્રાઇઝ ઓફ ધ વન લોંગ બુક ઇઝ ₹65. વોટ ઇઝ ધ નેમ ઓફ ધ શોપ? ધ નેમ ઓફ ધ શોપ ઇઝ આદિત્ય બુક સ્ટોર. 4.
How many single line notebooks did Shreya buy? Shreya bought 6 single line notebooks. What is the total amount of the bill? The total amount of the bill is rupees 460. એવી જ રીતે છે, read the wrapper and answer the question. Chandan soap, net weight 100 grams, maximum retail price 12 rupees, inclusive of all taxes. Purchase 3 soaps and get 1 pack of active washing powder free. Manufacturer Hindustan Soaps Limited, Morbi. The first chair, what is the weight of the soap? The weight of the soap is 100 grams. What is the price of the soap? The price of the soap is rupees 12. Who is the manufacturer of the soap? Hindustan Soaps Limited, Morbi is the manufacturer of this soap. 4. What is free with 3 soaps? 1 pack of active washing powder is free with 3 soaps. 5. Is the soap available in Gujarat? Yes, the soap is available in Gujarat. આગળ જોઈએ. 9. Read the timetable and answer the questions. તો અહીંયા ટાઈમ ટેબલ છે. 11:15 થી 11:50 મેથ્સ મિસ્ટર શાહ ભણાવશે. 11:50 થી 12:25 ઇંગ્લિશ મિસિસ મહેતા ભણાવશે. 12:25 થી 1 સાયન્સ મિસિસ મોદી ભણાવશે અને 1 થી 1:15 શોર્ટ બ્રેક છે. ઓકે. ફર્સ્ટ, which subject will the students learn at 11:50? The students will learn English at 11:50. English ભણશે 11:50 પછી. બરાબર. Who teaches maths? Mr. Shah teaches maths. Third, does Mr. Modi teach English? No, Mr. Modi does not teach English. 4. When will the students learn science? The students will learn science from 12:25 to 1 o'clock. How long the short break? The short break is long for 15 minutes. 15 મિનિટની છે. બરાબર. નાની રિસેસ. હવે 10 છે. Your teacher has given you a project, our helpers. તમારા ટીચરે તમને એક our helpers નામનો પ્રોજેક્ટ આપ્યો છે. You met a postman and collected information about him and his work. તમે પોસ્ટમેનને મળ્યા અને એના વિશેની માહિતી એકઠી કરી છે એની અને એના કામ વિશેની. તો રાઇટ અ પેજ ઇન યોર ડાયરી. તમારે ડાયરીમાં લખવાનું છે. ઓકે. તો આ રીતે લખશો. I met a postman. His name was Kanubai. He wears khaki uniform. He has a bag on his shoulder. He always gets up early in the morning. He goes to post office. He collects letters, envelopes, money orders, etc. from post office. Then he departs all the letters and other things area wise. Then he delivers them. He has a bicycle. He rides on it and delivers letter and other things from one door to another doors. He always speaks smoothly. He always does his work with happiness. He is hardworking. Thank you.